В данном случае мы понимаем, что на карте обозначена война. Стрелочки — это не маршруты торговых кораблей, не торговые пути, а военные действия сторон. Гимназиысь историен обществознаниен дышетӥсь но «Рос-прос» медиацентрен кивалтӥсь Артём Малинин видеоуроказ валэктэ, кызьы пиналъёс ужаны кулэ история картаосын. Дышетӥсь огъякун экзаменъёсысь заданиос вылэ пыкиськыса уроксэ радъя. Валэктыны тырше, кыӵе война возьматэмын, мар верало пусъёс сётэм картаын, солэсь пуштроссэ. Видеоурок историен огъя экзаменъёслы дасяськыны бадӟым юрттэт луэ. Ӵапак та 7 минутъем уж элькунысь дышетонэз азинтонъя институтэн радъям конкурсын вормисе потӥз. Карта-схема бордын ужан со туж ик капчи уж ӧвӧл, статистикаез учкыны ке, тросэз пиналъёс ОГЭ-ын но, ЕГЭ-ын но именно карта бордын трос янгышъёс лэсьто. Соин ик мон малпай, тани именно та ужез быдэстон бордын кыӵе ке но видеоурок лэсьтыны. Кузебай Герд нимо гимназиысь «Рос-прос» медиацентрлэн та видеоужзы нырысетӥ ӧвӧл. Кружокын пиналъёс видеоамалэн урокъёс дасяны асьсэос но дышетскизы, нош дистанционной амалэ выжем бере со видеоурокъёссы туж кулэ луизы. Нырысь ик со бадӟым юрттэт луэ аслыз дышетӥсьлы. Малы ке шуоно, куке тынад вань сыӵе материалэд, тон быгатӥськод сое урокын адӟытыны, и тынад кӧня ке вань дырыд уже ганяк шокчыны, дасяськынэз ӧжытгес вуоно урокъёслы. Со тыныд капчигес луэ, аслыд ужад. Ну и со сяна мукет дышетӥсьёслы но быдэс Удмурт шаерысь со бадӟым юрттэт. Малы ке шуоно, котькин быгатэ сое басьтыны. Выль вормонзы выль урокъёсты гожъяны мылкыд сётӥз. Табере «Рос-прос» центр мукет тодметъёсъя дышетӥсьёсын но та выллем урокъёс гожтылоз. Туж трос дышетӥсьёсмы милям цифровой амалэн ужаны дышетско, «Рос-прос» ужало, кылсярысь, малпасько, тодмо ини Валентина Григорьевна Широбоковалэн нимыз, кудӥз весь турттэ удмурт кылъя урокъёсты тунсыко карыны, солэн видеошудонъёсыз туж трос ини. Со сяна али со дася онлайн урокъёсты. Гимназилэсь удмурт кылъя выль видеоурокъёссэ адӟыны луоз выль дышетскон арын. Вероника Ваулина, Александр Широбоков, «Иворъёс».